Sadal. Napalabas, nasdaw ni Dan, idi nagkikita da kada misti, iti kantin, ti pagadalan. Di na ninamnama nga agam amugayam da Albert, ken ni Misty. Nupay nabaynan ni Misty, gapo iti insawang ni Albert. Di nalatan inkaskaso da itoy, ket inkarina iti bagina, asaan tungag sardeng, aging gaasaan amatungpal ti kayat na. Iti sabalya bangir, nakaangas iti nalukay ni Don Amado, idi imbagakan kuana ni Don Fausto, asaan dan abyagan pa'y dagiti anak da, ta sigurado ang makapagsiningid matla dagitoy. Karabyan na, nagsarita dagiti agama nga Albert ken Don Amado. Itagagayam, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag. Sigud met anasingid kayo kini Misty, saan ka di? Amom iho, nasaya tatataw ti pamilya Fontanilla. Nasaya tataw ni Fausto. Nasaya at matataw ni Misty. Mabalin ka di, Papa. Diretsahan dakon. Anya ti kayat yung ibaga? Saan kayo kung man nagpalpalikaw pa eh? Tangay kasta ti kayat mo, iho. Sige, patgan ka nga rod. Agro-urayak, Papa. Albert, kayat ko ang manugangan ni Misty. Anya? Papa, ikagkagumakatong ti amin na kayat nyo. Tapno inot lang ang maornos tinamulitan alinangan ti pamilya tayo. Yang pangasiyo. Di yu kumabiyangan ti may papan ti personal apyag ko. Nang runa ti may papan kinyayat. Anya ngay kumatidakas iti imbagak. Pampanunutak ti pagsayatam. Iswa di naksukiran no may papan iti dayta abanag. Imbaga kung kada kayo idi. No adaks ta panggap yo. Lipatin nyo langan. Ta santo amatong palita. Siyak ti amam. Ket ti kayat ko ti matungpal, Albert. Iswa ano kunak ani Misty ti kayat ko aparakan ka. Ni nga rod Misty. Naawatam. Pues, no kayat mo ni Misty, Papa. Aramidam man na nakabit mo. Aniya, nagalasan ti panagsasaw, Albert. Si kamot tinag ko na, saan ka di, Papa? Kayat mo ni Misty. Di nakpilusupwen, Albert. Nangagyotin bagak, Papa. Kita, naawanan ti ibagayo. Kayat konti agina na. Ti awanan bain. Tinalikodan naklatan. Hanggang saan ang mabalinda ito'y? Jack, itulok. Jack, itulok ti kayat ni Papa. Idi pa'y lang. Talagang adan atap ko akas di plano na. Ngam saan ang mabalin? Lukatam tiri daw, Albert. Saan ta pa yan alpas ang nagsarita? Ni Papa. Kunak tupay kat. Albert! Saan lakit ding agsardeng dayta, aging kaadinak makasarita. Ngam jak luklukatan tiri daw. Albert! Makaamuditan. Anya aya ti mapaspasamak. Apay ang makaung-unget kang agtuk-tuk-tuk iti silad ni Albert. Sabalya talaga ti ugali ni Albert. Bari-bar ti panagsungsungbat na. Apay ngamin. Anya ti napasamak. Pangaasim karidad. Di nakpay lakasarsarita. Ang mga numairaman ka pa iti pudot ti ulok. Anya. Ayan tay duplicate ti tulbak ti silid ni Albert. Mabalin ka di, Amado. Akalma ka kuma. Oh. Ang mga nuan niya pa'y ti mapasamak no ipilit mo akasarita itajay anak mo. Baybayam kuman. Ipabigat mo laangan. Saan ang mabalin? Nasken arisutan mi itamat laang daytoy. Anya ka kadi, Amado. Dengganak man ah. Nakarkaro at dumakkel ti diyo nagkinaawatan.
No ipilit mo akasarita ita ti anak mo, kunak lang arudan. Iso ahusto ko man. Pangaasim. Apay di ka pa'y maturog, iha. Diyak pa yung tuglat, Papa? Di ka pa'y agtuglap. Uno, burburiburan na ka ti may papan kada kayo ko ni Albert. Papa, kinunak matenkan ka. Saan ka di? Awan tirong ba nga pagdanaga may papankada kami kini Albert? Sigurado ka? Amom, jak kaya't ngagladladingit ka. Ipatpatag ka unay. Amom dayta. Ulitek, Papa. Awan tirong ba nga pagdanagam kanyak? Nagmaymay saak iti abroad? Nagbalinak nga independent. Dahito lakit din, tijak kabailan. Agtalaka kang ka, iha. Gamdi na kumalapdan nga garamid iti pamuspusan, tapno matulungan ka. Adakan ka dayta, Papa. Basta ti kayat ko, di nakpagdanagan, takabailak daytoy. Nana si Ma'am, nagulimag kang Doña Caridad kanton Amado. Ay nalay ka. Irwam mon ti bagim. Gagangayon ti kasjay dito'y balayda. Nana, Saan pa'y kit di agrabi dyan na imatangam Ado pa'y tinakarkaro ang napasamak idi. Ngam itinapasamak itay. anya nga to ti pagungungtan ni Don Amado, Nana. Laika, daytoy ti tangdaanam. No anyaman ti makitkitam, di mo ikaskaso. Tila ang trabahom ti rumbang nga into naram. Di mo pakibyangan dagiti amuta, taday ta ti kang runaan akagurada. Nagsapa ka ita. Di mo't madamdama pa'y alas 10 ti umuna aklasim itangal daw. Alas 7 pa'y laan. Ngam addakan dito'y pagadalan. Talaga sinapak ti pimanaw iti balay, Dan. Diyak namin kahit nagkita kami ni Papa. Ha? Apay Albert? Nagsubang kayo kadimanan? Albert, anya tinapasamak, unak. Dan, pasensya ka pa'y lahat. Diyak mabalin niya bagakan ka. Sapay lang kung matamaawatam. Sa bagay. Maawatak. Awan anyaman na. O anya, okay ka kadilaan? When, Dan? O sige, adda klasik ita nga oras. Panawan ka pa dito'y, tasumreg ako. Nasapa arimor ni senyorito, senyora. Di pa'y nga rudan nagarmusar. Senyora, isagana ka din ti armosaryo? Awan ganas ko amangan. Senyora, Ni Amado ti asikaswan nyo. Amangan numabisinan day chay. sa bali ti jar ni senyora. Talaga ka dati saan ang masaya at mapaspasama. Kat sigurado nga iso ti pagpungpungtutan ni senyor idirabii. Jakla ko mamakisinarak kini Fausto ita. Tagayat ko arisutan ti may papankada kami kini Albert. Ngam ado tinasken nga aramiden mi. Anya ngamin ayang agpay so tinapasamak idirabi Amado. Agasem, kinunakit din ni Albert apag balinakla kanon akabit ko ni Misty no kayat ko. Makitam ti kinabastos ti anak ta Caridad. Rumbang ka di ti kasdeng imbaga na kanyak. Iso adinak mo't siguro mapabasol no makapungtutak. Ar-aramidak ti amin para iti pagsayaatan na. Ngem sabali mat ti jar na. Makapasuron na talaga. Mabalin ka di asya kun ti makisarita kan kuana? Caridad, no di na krinispeto, sikan tulakit din. Talaga sabalin ti ugali ni Albert. Baribar ti panagpampanunot na. Awanin, Dan. Saan ang nagklase ni Albert? Saan ang nagsubli dito universidad? Wen nga rod, Misty. Sapay di na sungsong batan ti silpon na. Itay pa lang awagak.
Ngam saan asumungsungbat. Anya nga ta tinapasamak. Jak mo, Misty. Di na imbaga kanyak. Mapanak sa laonan ije balayda. Inton malampay mati klasik. Madanaganak ngamin kini Albert. Misty. Sigurado asanda nga amo. Asa na simrek ni Albert. Ang mga no nakarkaro pa adumakkel ti parikot. No bilang tamaamuan da ito nga inaramid na. Panagkunak. Kahit saan arumbang amapan ka ijay. Tama nga no nakarkaron to akaunget da ni Albert. Madlaw anaw nagtipang panunutam, amigo. Ada ka di parikot? Amumat siguro no asino ti pagparparikot ha, Fausto. Uray saan kun may bagakan ka? Ni Albert? Awanin ti sabali. Kung nagtupay ka. Apay, anya manan tinaramid na. Kuha, panyero. Amumat no kasano ti kinasubag na. Iswa nagsubang kami manen. Anya kalakit din aya, panyero. Kung nagtumot kami na baybayam. Naibagamon kan kuha na ti saritaan ta? Juan, ket dayta ti makagapo, no apay ang nagsubang kami. Mala. Ikagumamalipatan pa ilang tinapasamak itinagbatan nyo. Ang mga no di mo mayulo tiraramidam. Sige, panyero. Tayo na kita ang nagiti agtrabaho dito eh. Sige lang, panyero. No amumla kumanuan niya timbaga na kanyak. Ngamsaanan arumbang nga ibagakan kwa na. Ang mga nuan niya pa'y taaramidan na, numamuan na. Amom Laika, maragsakanakkan ka balasang ko. Apay na si Mang. Alisto ka nga agtrabaho. Kan madlaw at talagaan ay ruwam ka iti anyaman na klase ti trabaho. Talaga ngamin anak kairwama kon ti kasta, nana si Mang. Taidi si bibiyag pa'y day dinanang ko. Diyak kaya ta pagtrabaho no mabalin. Gaputa. Anya? Ada kimpot ang nagpaiduma sakit kan kwa na nana. Ado dagiti ba nag-amalipatan na? No daduma. Di na pa yan amo ti ayan na. Malipatan na amin. Anya? Dayta ti agpaiso, nana si Mang. Nasapa nagkabaw kunak kuma. Kasla dapay sa bali a sakit na. Di mo ka diin pa, doktor? Tapno na amwam ko ma? Natangkan ti ulo day dinanang. Di na kaya ti agpa-doktor. Tasigon kan kwa na. Imbes agastusan mi pay kan kwa na. Ornungan mi lakanon a para iti pagkuleyo. Ngamaan yan. Saanan anatungpal, tapinanawan nakmatay. Iso kayat ko ti agpursigi nana. Tapno makaadalak matlaang iti kuleyo, kat makaturpusak. Ikagumaak atun uyan dayta. Taiso ti karikkan kuana. Amo, Misty. Madilakit diti ibunga daytoy. Ayo umayta ditoy. Siyak ti makaamudan. Di kagdanag. Diyak ibagbagaan saan ang nagklase ni Albert. Kaya't ko lang makasarita ni Tita Caridad. Barang no adda maamuak, may papan itinasaukan ka ni Albert ang napasamak kadakwada. Agbatiak langan dito'y kutsem, Misty. Mabainak iti ina ni Albert. Dan, siyak ti kakuyog mo. Awan nga rod ti rumbang apagdanagam. Misty, amok ano mabalin? Saan akayat dagiti dadakkel ni Albert? Ang makigayam iti marigrigat akas kanyak. Pues, dayto yan ti gundangway nga agbaliw ti trato dakan ka. Siyak ti kadwam ang mapandita balayda. Kaya't asawan dayta, sigurado ang maawat da ka, gaputa kasingad kamatan. Ada kayo gayam, sir. Mabitla ang tayalaan kayo iti mainom. Mabitlaan. Saan ka na mangala? Sir? Sa anak amawaw.
Lay ka tinagan mo? Saan ka di? Uwan, sir. Jak ni namnama. Nagpapay ka dito'y Ayanda Albert. Sir, mabalin ka di. Saan tayo ko man pagsaritaan pa'y dayta? Sige. No isuti ko nam. Ngam pangasim. Di nakawagan iti sir. Dan kumalatan ti iyawag mo kanyak. Gayam mo mat gayam ti gayam ti anak ko, iha. Uwan, tita. Nasingpot ni Dan. Iso ang nakasinlingad ko adagos. Kasta gayam. Ay nga maguray ka. Ape nga da kayo. Ape asaan nyo akadwa ni Albert. Saan nga agpapada ti oras ti klase mi, tita? Adda klase ni Albert ita. Nagpakuyugak dito'y kinidan, takayat ko ama-amuan no anya tinapasamak. Naglaw ko ngamin asabali ti jar ni Albert. Adda di da nagkinaawatan kan ni Papana. Kasta ka di? May papanitian niya, tita. Jak mat mo. Jak pay lang amin nakasarita ni Albert. Kasta gayam. Nga maamuak tumat lang. Apaman nga agsarita kami iti anak ko. No kasta nga adda sa nga ili. No lakit di ta na ikamon ida iti inuman, wano anyaman a merienda, panawam idan. Narigat ngamin no makita na ka ni senyora a makisarsarita kadagiti sa nga ili na. Kaunget na ti kasta. Kasta ayan, nana. Jak ngamin ammo. Ita, ammumon. Uwan, nana. Jak lang amin nalapdan tinakisarita kanidan. Taiso ti kadwa idi ni Senyorito Albert iji ospital, idi impandak ijay. Kasta gayam. Talaga ngamin anasingad nga gayam da Albert gandan. Saan abak nang ni Dan? Ngam iso ti pinili ni Albert agayam na. Napudno ngamin na makigayam day jay. Uwan, nana. Nadlaw ko mat dayta. Nasingpet ni Dan. Sana ka na irwam iti kastalangam, kumpadre. Fausto, Madlaw nga apektado ka launay iti diyo nagkinaawatan iti anak mo. jak ngamin mapanunot. No apa nagbanag akas dyan ni Albert. Rumbeng nga ta damagem pailang dayta, kumpadre. Ha? Amangan no dadagiti maliwayam nga aramiden. Gapo iti kasta adjar mo ita. Di kagdanag, kumpadre. Ikagkagumak nga iwaksi iti isip ko dayta abanag. Iti kasta, awan ti maliwayag. Jak kayat nga damakunam kanya. Dayta ti kayat ko kan ka, kumpadre. No trabaho, talaga at trabaho. Rumbeng lang. Kakaiso na nga ado tinagtalag ang nag-invest iti imbangon ta negosyo. Nakunamon, panyero. Amom ka di nga ado ti agbilbilib ka data. Kat dakkel abintahi ka data dayta. Ala, sa nabali, kumpadre. Ikagumak nga ipamaysa ti panunot ko iti aramidak. Amado, madamag ko man lang. At ka di pa kayo naigan titulagan ta, iti sanyo ang nagkinaawatan ni Albert? Nadamag ko dayta. Tano iso ti diyo pagkinkin na awatan. Uray santan apatuluyan titulagan ta. Anya ti aramiden ni Don Amado, iti naibaga ni Don Fausto. Papagayam, diyo liwayan adenggan, tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag. Sadag. Napalabas, iti panagsarita dagiti agama a Don Amado ken Albert. Nakapungtot ti Don, gapo iti insungbat ken kuana ti anak na. Kayat na kumaaresutan ti amin, ngem kinasarita ni Caridad ti asawa na, isu asanen anatuloy ti kayat ti Don. Kabigatan na,
Nagkuyog dadan ken Misty anapan iti pagtaengan da Albert. Gapo tapi manaw ti lalaki iti universidad ket saanen ngay matindar iti klase na. Nadan met iti gundaway dadan a makisarita ken ni Laika. Kabayatan na, nadlaw ni Don Fausto ngagparparikot ni Don Amado. Itagagayam, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Ang Amado, madamag kumanlaeng. At kadi pa kay naigan titulagan ta, iti saan nyo nagkinaawatan ka ni Albert. Amigo, Nadamag ko na ita. Tano iso ti diyo pagkinkin-naawatan. Uray santan apatuluyan titulagan ta. anya ka din itang ibagbagam. Diyak ngamin kaya't aday ta ti pagparparikutan. Nalakalang matalipatan titulagan ta. No iso Apay ti- kumpadre, di mo ka din kayat ti anak ko para iti anak mo? Amo masana po no dayta. Siyak tinangpili ka ni Albert. Ang no iso ti pun ti diyo pagkinkin-naawatan. Di nasaysaya ta. Kumpadre, no talaga kayat mo ti anak ko para kini Misty, saan mo nga ibagati kasta? Amo ka maurnos ti amin. Sana bale, tagad-adal pa ilang matdagi ti ubing. Okay. No iso ti kunam, kumpadre. Agam pangasim. Liklikam kuman a pagparikutan ti maipapan. Iti dayta apanag. Tsakon mas da, lumaamuan da mamadyak nagklase tangal daw. Sigurado nga minasinapol nak ni Misty di universidad. Kat no jak agbidot. Kinunsabos naman na ni Dan. Iso nga awag itay kanyak tagayam ko. Kasayatan mo tadya kung sinungsumbatan ti awag ni Dan. Kaputam mo klatan. No apay nga umawawag itay. Sigurado akin daw ni Misty kan kuha na day jay. Sayang tamay sangal daw adyak pa nagklase. Ngamsa na bali. Tati importante. Nakapagpanuno ta kiti husto. Bayad ti kaddak itay iti rancho. Nakaamirisak. Saan gaya marumbong ti kasyengin sungpat ko kani papa? Tanong ka na yun na makipinalyagan akkan kuha na. Saan mo't nyagsardang tiriribo kiti pamilyami? Mabalin ko matapagkadkadan da kiti kayat ni papa. Asaan na rumbang asong batak pa iti baripar. Ti importante. Takdarak ti kalik iti bagig. Asaan ko nga itulok nga imanipula ni papa ti biyag ko. Pudno adi mo imbaga ken ni Ma'am Caridad ti inaramid ni Albert, Misty. Ngam sigurado mo't amaamuan ni Albert ti inaramid ta. Anya kakadidan. Uray maamuan ni Albert anapan ta iti balayda. Awan ti rumba nga pagdanagam. Di na matamun no anya ti inaramid ta ijay. Ngam sigurado amas daaw dayjay. No apay ang nagkuyog ta anapan iti balayda. Terigat na. Amangan no kagura naktuki di tigayem ko. Apay kumamat akagura na ka. Iti anya aga po. Gapo iti pa nagkuyog ta. Anya? Nagrabaw mo ten arason dayta, Dan. Iti pan nakamamo kini Albert. Saan mat akas ta ti ugali na? Saan ayan? Saan nga agungat? Wenno gumura dayjay, gapulaeng iti nagbasit abanag. Ngam sa bali ti sitwasyon. Ngamin. Ngamin, anya? Gaputa siya ti kakuyog mo? Oh, come on, Dan. Di ka agdanag. Awan ti dakas nga inaramid ta. No napantaman ijay balay da Albert.
Dayta kat gapo, tamadanagan takan kuana. Nasipotak itay ti panagsarita da Laika kanday jay adan. Senyora, binagbaga akon ni Laika. Di na ngamin amo ti paglintagan nyo nga awan ti karbangan mi asumango. Wenno makisarita kadagiti sa nga iliyo. Awan bibiyang ko no nagsarita daman. Tilang pakasdaawak. Agam amo da gayam. Senyora? Nakaskas daaw saan ka di? Apay nga agam amo da giji adwa. Sapay agpada da mamirmiraot. Senyora, ningamin dan ti kadwa ni Senyorito Albert. Idi impandan ni Laika ija ospital. Anya? Iso nga agam amo dadan kan Laika. Kastagayam. Kunaklakit din no anyan ti rason. Sapay uso dagiti sindikato akas ko na ni Amado. Katjak lakit di kayat ama biktima tayo. Awan latta, Dan. Awan dito'y parking lot ti Universidad ti Lugan ni Albert. Kaya't asawan dayta. Saan pa'y laang anak subli dito eh? Misty? Adda ka di amom alugar? Posible apapanan na, tunggal adda parikot na? Wano no kayat na ti makapanunot? Ha? Amukon. Wen, amukon. Sa dino? Ijay rantyuda. Naminduan akon nga inawis ijay. Sigon ken kwa na. Makapagpampanunot ana imbag. Nuadda ijay. Kasta ka di? Amom ti dalan ngagturong ichay? Wen, amok Misty. Pues, mapantangarod ichay. Anya? Ay sus. Ket no 30 minutos langan. Mangrugin ti sumaron no a klasik. Dan, anya ka kadi? Uray saan tan nga klase? Ti importante kat madanggayan ta ni Albert. Amangan no anya ti aramidan na. Kasanon no mapanunot na akat talan ti biyag na. Anya? Iso ako yung ganak. Aguray ka. Aguray ka, Misty. Dayjay man tilugan ni Albert. Addan ni Albert. Ti amuyo siguro katjak nangagtimbagan ni Senyora. Nana si Ma'am. Laika, balasang ko. Di mo ikaskaso dayjay. Nana. Kasjay la at talaga ni Senyora. Anggam na singpot dayjay. No anyaman tinangag mo, pasterkam iti bangir alapayag mo, sa mumatla parwaran iti bangir. Naawatam ka di? Diyak lang amin mapanunot, Nana. Apay akas jay dagiti baknang. Apay atagibasitan da dagiti kas kanyak amarigrigat laang. Ay nabalasang ko. Diyak masungbatan day ta sa ludsod mo. Pasensyakan. Nana. Halakit din. Ituloy tan tiag trabaho. Ado pa'y tinasken nga iring pasta. Pasensya ka, Albert, ha? Madanagan ako ngamin ken ka. Iso adya ako nakapagkudkod ka ni Misty. Daan. Ngamin ka rin ni Misty. Adi na ibagakin ni Mamam. Asaan ka asimrek itay damo a klase. Amom, Dan. Saan ka kagura? Iti panang kuyog mo ka ni Misty. Amam mo kan. Amamok mo to ni Misty. Sigurado di nakasardangan na jay. Isa o kapilita na si Murot ka kankwana. Albert? Ngam sa nabalin. Lipatan tayo ni jay. Anya pa itimbagbaga na kan ka. Awan mo ten. Basta ti ko na kanyak. Nasken nga andi ngayon da ka. Nang rona ita, tagparparikot ka. Saan da kapag danagan ko na kumet? Kabalak na ito eh. Ni, dandani kaya man ti sumaron ang klasik. Nas ka na sumurod na kuntan. Diyak kaya ti pa-apekto iti ng pasamak. Alang arod, Brad. Agsarak talangan no madamdama. Anya kumpadre, nalpas mo ka din? Mabitan, kumpadre. Pasensya ka pala kuma. Kumpadre, Sa nabale, ta sigurado nga awan ti parikot iti aramidag.
Apay no, agrelax tapay lang, kumpadre. Madlaw ko ngamin na saan kalata nakafocus iter aramidam. Kumpadre, Umaykan. Total, saan mo tamaya papura dayta. Narigat no baybayan ka akasta ti jarmo. Agpada tamad lang nga apektado, no bilang di mo maaramid iti nasaya at ti trabaho. An nadam dagiti ilablabam ako brikama. Nginginaan dagita. Uwan, senyora. Di kay agdanag. Ang mga numabaybay am dagita. Kurang pa'y ti makabulan na sweldom apagbayad mo. Nga oray may salaang kadagita ti madadaol mo. Di kay agdanag, senyora. Anadakdag ito'y. Nasayat. Kang runaan akagurak no adda madadaol kadagiti alik hamon ko. Nang runa dagiti nginginaan. Naawat? Uwan, senyora. Nalalag. Nasayaat. Dandan makabulan ako dito. Ngamsaan pa'y lang nga nagbaliw ti trato da kanya. Kanayon da pa'y lang ang abiyang ti amin nga aramidak. Maudin a klase ni Albert ita. Saan ka di? Wen Misty. Data, awanin klase ta. Intong bigat, ad-ado ti oras ti klase ta. Urayin ta ni Albert. Ha? Saan ka pa nga agawit? Saan pa Ah, Misty. Apay no yung kalatan. Siya akong timanguray ko ni Albert. Si Kamat. Kasla di nakit din kayat akaduan. Saan mo't nga itikas ta? Ngam amangan no addam ako na ni Albert. Anya kumamantima ko na na. Aggagayam tayo mata. Misty? Iso adi ka madanagan. Siyak ti makaamukin ni Albert. Isugaya man amis mo tinangibagakan ka iti dayta, Laika. Uwan, nana si Mang. Permiti pa nang bilin na kanya kitay adak iti laundry room. Nagamakak pa'y nga ron. Gaputa, nagtadamdag iti matana kumit kita. Kasjay ngamin at talaga balasang ko. Nang runa no adda ti saanda pagkikinnaawatan. Amin ataw iti aglawlaw da, mairaman. Isungarod asisyak tinabati ababaunan da. Amin dagiti kakadwak idi, nagpapanaw da. Ta saan da ang maibturan ti kinauyong da senyor kan senyora. Ngam siya, nana. Agano sak. Jak pumanaw tamasapol ko ti trabaho. Kakaiso na nga inawat da kun dito'y nga uray menor de edadak. Balasang ko, Iso anas ka na saya atag tag trabaho para itipan nakatungpal ti arapaap ko. kasosyong ka di ti aking kuko iti dayto a resort, kumpadre? Saan, kumpadre? Agam ilakla ko na kanyak da ito'y a property na. Kasta ka di. Ado tinas ka na ma-renovate iti daytoy. Tapno agbali na kasla first class a beach resort. Isungaro da dito'y tinapanunot ko apapananta. Takayat ko ang makitam da ito'y adiso, kumpadre. Sikat, kayat ko ang makita no mabalin na gatangan tao no saan. May nga oras ti biyahe manipo di jay syudad. Nalawat isakupan na. No para kanya, kumpadre, napintas da ito yung lokasyon para iti resort. Kasta ka di. Ang siyempre, si kalata mo ti agdesisyon. Nang runa kat kas itinakunakon, ado tinas ka na ma-renovate. Nga mabalin nga ikasay dagiti ma-renovate iti presyo akayat ti mangilaklako. Panagkunak, kumpadre. Agsublitan to dito'y no dati akin kukuha. Di na ngamin na mo nga dak ita dito'y. Tadyak ngamin impakpakam mo. Apay masapul akadwanak tupay lang, kumpadre. Sikan tinagkuna na pintas ti lokasyon na. Gapoy ti imbagam. Nakarkaroon na nag-interesak dito yung resort. Kat natural lang nga kaduan kanto ang makisarita. Takas iti sigod.
Agsosyo ta amang gatang iti daytoy a resort. Anya? Amin ang negosyo. Kasosyo ka, kumpadre. Isu arumbang lang nga kasosyo ka matlaang nugatang daytoy a resort. Makita, Misty. Unak tumot nga minkin ka. Amangan numabainan ka laang no makita ni Albert akadwa ka. Anya ka kadi. Anya anabainan nga ibagbagam. Sa anak anabainan anya. Ha? Saan ka anasakitan? Uray di natan inasitgan, idi nakita na tanga agkadwa? Pimanaw latan. Anya ko matipa ka pa ba inak ngay? Ti importante, amuta nga okay laang ni Albert. Oray kaskasano, may salaang aklase na ti di na inatendaran. Kasano nga rodan, Misty? Agawit akmatan. Umay kan, itulod kan. Anya? Ay, madi ah. Aglablabasa kon no kasta. Kaslagun dawaya kon ti kinasingpet mo kanyak. Di ka man, Dan. Saan ka man anaarte? Mala, umay kan taagid dantan. Ni Albert. Addan iti seled na. Amado, di mo kumarugyan manan. Palamiisem ti sitwasyon. Ang mga no nakarkaro at dumakkel ti parikot no apuraom ti amin. Di kagdanag. Awan ti plano ka makirikyar kan kuan. Diya kaya tapadakalan ti amin. Husto ngamin dagiti na kunakanyak ni Compadre Fausto. Agyaman akno kasta. Ang yamaddan tulat tagundaway a kasaritak. Adakan ka dayta. Basta nalamiis kuman ti sitwasyon. Dayta laang tikid-kidawakan ka. Talagang iparaparik na ni Albert kanya. Alikliklikan na. Awan mo ti amok. Abasol ko kan kwa na. Apayakas dyan. Tipakita na kanya. Diyak to ipakita kan kwa na. Nga apektado ak iti aramidan na. Saan to mapasamak dayta? Misty, iha. Apay nga agbarbartak ka. Ha? Ne, saan, papa? Agre-relaxak lang. Saan nga agbarbarta? Amam mo ka niya. Ada parikot mo. Awan, papa. Okay ak lang. Kaya't gulat ni agaliwaksay. Anya. Ada ka di pa kay naigan ni Albert iti daytoy. Misty. Papa, No ni Albert matlagayam ti makagapo iti amin. Panagkunak. Gusto lang di baga ka ni Compadre Amado. nga anya, papa. Asaanen arumbang apagasawaan da kayo. Anya ti aramidan ni Misty itinakuna ti amana. Papagayam, di uliwain adenggan ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sada insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti met direksyon ken musika. June Ribotazo. Computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.